Ning aningkan e arve ta jangjelo bon. Non ta jangjele. Thengthe sok ta krenglaplo. Chenam ta ready ponji aphan lang angsam asok dam chom tiklo. Laso sok ke phule pen le sok amut purete phule so chongvai lipo, phule so pen lo ke sok dam lipo. Lasi ingtong papon tam. O ka dam tha. Kopilo po? Lang tong pora lang samdop song tha dei. Ri choi ko po hem lang an ke-ong nang le. Nangpo ma ya phek ke jara ring sela. Po ante po ho ne lang song po. Ha, ingtong hini po. Kethe bang ma su bang lo. Po, ingtong hini ta lo ma. Mai oso joklu ta anung nung hor pon lamut. Hor e po yo. Alai sipara la song mo da. Laso ne po, kopusi ingtong pen lang sok nai toi hai lo lang. Ingtong kachekrak sai pile kopusi lang van ni po lang. Eh, ho, lang tung sang sese le. No, no, no. Ito laso so ba berek ne. Opo lang dundede. Ha, lang dundede. Koson lo lake? Nang dunde ti po, batai thon lo so. No, no, no. Ha? Kosonsi nang kedundedet theklo lo ho. Lang to paklang na kopi pe he ba la. Ai, oso joklu ta ingtong pen le nang man le doi li ke. Lang bong pen lang sok ra, ingtong arlo leng thap thora vanoi puke. Kalang hapu, nang thanun pami nangji ke. Ai, oso kejoklu school padunde. Nang non lo bi khobor lo o, itum sitong le je de. Non lo ante nepei nephan nangkangchek si jin ke. Pi apotsi la-an ta me longre lo ma oi. Pi apot lang ma school dun pule lo. Kalang ha o. O, oi, hadak kirang he mati na kajok. Oh, no, no. Si he o. Ne choi pen me van tha bo ma. Choi along si me kebok o si kevan lo. Oi ti oi. Parni si apupu ta kangchek kangchek le oi. Hello, oi, nangtum ke ho. Jo, habin keseng. Kalang ma, ne ta long o nang san lang ho. Lang oi to, seng nang. Pi alam kachethan si pampeng kachingni apel apel. Uh-oh. Huh? Si nam to oi, nangphan ke nangpu nangchek. Oh, no. Oi, oi, ingtong pen lang som tha bo ma, ingtong pen batai thom lai sok ta. Sang si den ma van long de. Laso apotsi ne pu ke nangkangchek. Ji bang si ke khek kilu oi. Pu ke ingtong pen lang van noi pule nang kipuji ke li. Ayo, di ma. Lale te oi, apo pen lo charli do nangji. Lo kacharli ke sakri long nangji pu det aphan kali. Lo charli lote, ningtang kabuji ajakong kali pu. Kalang lo non makai ke aphrang son kali. Lo charli li peti, pirthe ke ingting ke pason lo. Ahok lo oi, ha sut ke di school dun si le da polo. Non ke methang si ning chiduk nang ra lo. Nang jongsi lo charli lote mo nang osomar aphan ta chethan thekthe lapen nang hem ta charja thekthe. Lasi non alom ke arlosomar atum si kacharli kapaphrang pon ke-ong. Lapen sorkar atum ta arloso atum aphan si kelang pon ke-ong. Kalang lo non ke arlosomar atum si sakuri kelong aphai ta ke-ong lo ke. Kalang lo, o, ne dam bom po. Cholang tenge dak lang ni prong. Nang kedam po pudo po. Thalang. Hey. Ito chenya la to ana pani sa chenya la pani. Huh? Charli ajoine kung ke la si kejut lo. Cuma pane van si ji lake kanghon ajoine. Lasi nanglitum chini ding. Lasi laso channel subscribe longle atum an subscribe tha. Like, comment nangpidun tha, lapen video ta nang share pidun tha. Hey! Kanghon Production channel nai subscribe dun an aphan ta. Mo next kanghon ajoine video longle chetong thu nang, laso dak ke dumi thak bi. Nangpo mahak ke apek aja. Apa di sini? Cari.